გომორძგუა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის უჩქილეთ. ხელა დო კაობა, მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იუჯამთ. წოხლენ პროგრამაცალო ამდღა ხოლო კელტეფშე დო კელტურ ნინაშე ბრაგადანთ, კორნუოლშე დო კორნუოლურ ნინაშე ბრაგადანთ. წოხლენი პროგრამის ტერი ამდღათი კელტეფე დო არ კელტური ნენაშენი ვისინაფამთ, კორნუოლი დო კორნუოლური ნენაშენი ვისინაფამთ. კორნუოლი ობჟათე ინგლისიშ ზუღაპიჯიშ რეგიონ რე დო ისტორიულო მუშ ნინაშა, კორნუოლურ ნინაშა რაგადანდეს თეგანს. კელტურიშ თუდო ჟირ ნათესე, მარა ართიანშე გორთილ ნინაშ ფანია რე, ართის ჯოხო გოიდელიკურ დო მაჟრას ბრიტონიკურ. კორნუოლური კელტური ნენაონ, კელტური თუდე ჯურ აკრაბა, მარა ართიკართიშა გოქთერი ნენაფეში ოჯაღი ონ. არი გოიდელიკური დო მაჟურანი ბრეტონიკური უჯოხამან. კელტური თუდე ჯურ აკრაბა, მარა ართიკართიშა გოქთერი ნენაფეში ოჯაღი ონ. არი გოიდელიკური დო მაჟურანი ბრეტონიკური უჯოხამან. კორნუოლური ბრიტონიკულიშ თუდო უელსურ დო ბრეტონურ ნინეფწკუმა ართო რე, გოიდელიკურიშ თუდო ირლანდიურ, შოტლანდიურ დო მანქსი ნინეფ რენა. კორნუოლური ბრეტონიკური ოჯახიში თუდე ონ, გალერული დო ბრეტონიკური შკალა, გოიდელიკური თუდე ირლანდიური, შოტლანდიური დო მანქსი ონან. ასე ქოფთქუათ, მუშენ რე ინტერესიან კორნუოლურიშ ჩხიკუა, თე ნინაშ მეჯინათ, ჯგირო იძირე, სკან ნინაშ მინჯეთ ვეგედირთი-და მუგაღოლენ, მუჭო ხე დო თოლიშ ოშკაშეთ გოგიდინუ ნინან. მუშენი ჰამ კორნუოლურიში ონჩხიკუ ოინტერესონი ართ თემათიღი ონ. ჰამ ნენა მეწომილუ თე არ მუთხა მაზირან. ნენასკანიში მანჯე ვარიანნა, ხე დო თოლი ოშკენდა ნენა მუჭო გონტუნუნ იზინდ. მიდგაქ წოხლენ პოდკასტის მურჩქილუნ დო ბრიტანეთიშ ისტორიას იჩინენსუნ, ქუგაშინე ნამდა ანგლოსაქსონეფიშ დომინაციაშ უკულ ბრიტანეთიშ ტერიტორიას მით რდესუნ არძოშა ართ პრობლემაქ, ნინაშ პრობლემაქ ქუმორთ. მუ პრობლემა რდუ თენა? ინგლისურქ დომინანტ ნინათ გინირთ დო შხვა ნინეფშა მორაგადეეფიშ ასიმილაციაქ მიდართუ ჭიჭე-ჭიჭეთ. წოხლენი პოდკასტი იუჯეი დო ბრიტანიაში ისტორია უშქურამფე, ანგლოსაქსონეფეში დომინასიონიშ კულე ბრიტანია ორტეი ირი ხალქიშა არ ლინგვისტური პრობლემი ქომოხტუ, ნენაში პრობლემი ჰამ ქუშქურან. მუ პრობლემი ორტუ ჰამ? ინგლისური დომინანტი ნენა დიუ დო ჩქვა ნენათე ისინაფამტე ხალქიში ასიმილასიონი დიუ წულუ-წულუ. მუჭოთ უელსისინ, კორნუოლს ხოლო ინგლისიშ ომაფეწკუმა ართობაშ აქტით ფაქტიურო ჭყანაქ გოუდინ, დითირუ ლიტურგიაშ დო ოხვამურეფიშ ნინაქ ირფექ ინგლისურო იჸუ. გალერის ტერი ინგლიტერეში ომაფეში კალა ართონობაში აქტითე, ართონობაში დოკუმენტითე კორნუოლიში მენჯელითი გონტუნუ, ოხვამე დოლოხენი ტრადისიონეფეთი გოინქთურუ, ოხვამეში ნენათი ინგლისური დიუ. ართ სიტუაციაშე ქიფიფქრათ, სხუნუ ნირზებაშ პროცესის მიდეჸონანდ ინგლისურო, ონირზუდესუნ კოჩის სხუნუშ ნინა ვაუჩქუდუ დო პროცესის მუს რაგადანდესუნ ვარჩქილედუ. არ სიტუასიონი ქომოვიზდათ, მოვიონათ თოლეფეშა, მაქჩამე პროცესი დოლოხე ინგლისურითე ისინაფამტუ, კორნუოლური კოჩი მაქჩამეში ნენა ვაროგნამტუ. მუ პეატი ამუთხა იას ერთუ? ათეშ გურშენ დო ბრელ შხვა მუდგარენეფშენით 1569 წანას გამწოდირთეს კორნუოლურ მალიმარეფქ დო ლონდონშა მიდართეს მარშით ოლიმუშა, მარა მურაგად რე ორჯგინეს. თენა მართა ულა ვარდუ ლონდონშა ოლიმუშა. 1497 წანას ხოლო რენა ნაულა კორნუოლურეფ, მარა მუთუნ რეზულტატიქ ვეჸუნ თეშ. ასტერი დო ბოლი ჩქვა მუთხაფეშენი, წანა 1569 კორნუოლურეფე ლონდრაშა მარშით ეიგზალეი დო ინგლიტერეფეშ კალა კავგა დოე. ინგლიტერეფე დიდი არმია უონურტეი დო კორნუოლურეფე ოჯგინე. ჰამ კორნუოლურეფე ლონდრაშა მარშით ენაიგზალეი მარანი ორა ვარორტუ. წოხლენი ორათი, წანა 1497-ი კორნუოლურეფე ხოლო იდეი ლონდრაშა, მარა ხოლოთი მუთი ვარ ახენე. ასე თე პერიოდშე ჭიჭე უკახალე ქიმკიბჯინათ დო მუმაძირენა, კორნუოლს მუშ ჰერცოგ უნდუ დო რეგიონს უღუდ მუში ლოკალურ პარლამენტ. თე ლოკალურ პარლამენტის თიშმადიდა ჭყანა უღუდ, ნამდა ლონდონს, ვესტმინსტერს ნაჭარა კანონეფს მუშ რეგიონიშ დინახალე თირანდუ დო ვესტმინსტერს ვაურჩქილედუ. მარა დითირ ბორჯიქუნ თე ჭყანა ხოლო გოდინუ. უწოხლენი ორაფეშა მენდაფტათუ დო მუ მაზირან, კორნველი ჰერცოგიმუში უონურთუ დო ლოკალური პარლამენტოთი ქუღურთუ. კორნველიში ლოკალური პარლამენტო მენჯელი ჰიკუ დიდი უღურთუ, ლონდრა, ვესტმინსტერინ ჭარერი კანონეფე კორნველიში პარლამენტო ვარიშქირთე, ვანიუჯამთე, გორუმთე და გონქთურამთე, მარა ორა გონინქთურუსი კორნველიში მენჯელითი გონდუნუ, მუთი მენჯელი უღურთუნა, ირი ხოლო გონდუნუ. წყუეფშე იძირე ნამდა მა 17 უკუნიშ დაჭყაფუს კორნველს კორნველურ უჩქუდუნფერს, ოდგარენ 32 000 კოჩი რდუ დოსკილადირ დო მა 18 უკუნს თექ 5000 კოჩიშა ქუმორთუ. მა 17 წანურა კორნველი დოლოხე ნენანა უშქურთე, სოთხა 21 შილია კოჩი ქორთუ, მარა მა 19 წანურა ჯიჭუსი ჰამ ნუმერა 5 შილია კოჩიშა ქოჯახთუ. ასე არძოშ უმოს ტრაგიკულ ფაქტშა ქუმოფთით, 1777 წანა მერჩქინელე წანათ, მუჟამსით კორნველურ ნინაშა, მუჭოთ მუშ ნანაშ ნინაშა მურაგადეთ, native speakers თქუანა ინგლისურონ, ეთიცალ ეკონია კოჩიქ დოღურ. ათაშ დოღურ კორნველურ ნინაქ გოდინუ, მარაგადექ ვადოსქიდუ თე ნინაშა, მუდგაქ დოსქიდუნ რდუ ნაჭარეფ. 1737 წანა კორნველური ნენათე, ნანანენათე ნაისინაფამტუ, ენის ონი კოჩი დოღურუ, native speaker-იანა თქუმერან ინგლისური ნენათე. კორნველური ნენა ჰაშო დოღურუ, ჰაშო გონდუნუ, კორნველურითე ნაისინაფამტუ, მითი ვადოსქუდუ, ნადოსქუდუ მუ ორტუ, ნჭარერი მუთხაფე, ჰამ დოსქუდუ. უკული მუქ მოხვადუ, ნინა ვაუჩქუდეს, მარა მა 20 უკუნიში დაჭყაფურ წანეფს ქიდიჭყუ ჭიჭე აქტივობეფქ თე 130, 140 წანაშ წოხლე ნაღურა ნინაშ გიშაკურცხინაფალო. გურაფლენდეს დოსკილადირ ნაჭარეფს, გურაფლენდეს ბრეტონურ ნინას, ნამუთ კორნველურწკუმა გრამატიკათ უელსურშე უმოს ხოლოს რენ. ნენა ვარ უშქურთე, მარა მა 20 წანურა ჯიჭუსი, 130 წანა, 140 წანა წოხლე ღურერი კორნველური ნენა ჯევოკუცხინა თენია დო წულუ-წულუ აქტივითი ქოჯოჭე. მუ იქუმტე, ღურერი ნენა მუჭო დიგურამტე, ნადოსქუდუნ ჭარერეფე დო ბრეტონური ნენა დიგურამტე, ბრეტონური ნენა გრამატიღიმუშითე კორნველურიში კალა გალერულიშენ ხოლოსონ დო ჰიშენი. 1980, 1985 წანეფს კორნველურ ხვალე აკადემიურ რაკანეფს ირაგადედუნფერ ნინა ვარდუ, აკადემიაშე გალე გაგმართ დო ლინგვისტეფიშ გალე, ჭიჭე-ჭიჭეთ ინტერეს უღუდესუნ თინეფ ხოლო გურაფულენდეს. 1990 დო 1995 წანაფე კორნველური ხვალა აკადემიაში დოლოხენი ნენა ვარ ორტუ, აკადემიაშენ გალე გამახტუ დო ლინგვისტეფეშა გალეთი, ინტერესი ნა უღურტე, ჰინითი დიგურამტე. ამდღა მუ სიტუაცია რე, კორნველს რე სოდგარენ გვერდ მილიონ კოჩ დო ნანანოღა რე თრურო, მა აკნალეფ მაფ თე ქიანობა, მარა ნინას სოთინ ვაგეგონექ. ამდღა სოდგარენ 2000 ვარდა 3000 კოჩ რაგადანანია თქუანა გვერდ მილიონიან რეგიონს, სოდე თე ნინა დომინანტ ნინა რდუნ, მარა მუზმას უჩქუ თავრეშენ დო მუჭო მჯგირო უჩქუნ, ოფიციალურ სტატისტიკა სოთინ ვარე. კორნველი სოთხა გვერდი მილიონი კოჩი სქუდუნ დო ნანანოღამუში თრურო ონ. მა ჰიმინეფე გომილვაფუნ დო ჰეი ვორტისი, ნენა სოთი გალე ისინაფამტე, სვა ვამაძირუ. სოთხა 200, 300 უშქუნია ჰაშო იტურან დო ჰამ სტატისტიკითი მთინი ონი, მთინი ვარ ონი, კონტროლიმუში დიჭინ, ოფიციალური ინფო სოთი ვამაძირუ. შხვა ინტერესიან ფაქტეფს მუ ვაჸუნათუნ, 2002 წანას ევროპაშ ნინეფიშ ქარტიათ ბრიტანეთიქ კორნველურ ნინას ოფიციალურ სტატუს ქიმეჩუ. შხვა ოინტერესონი ფაქტეფე ფთქვათ ნა, წანა 2002 ევროპაში წულუ ნენაფეში ჩარტერითე, ევროპაში წულუ ნენაფეში დოკუმენტითე ბრიტანია კორნველური ნენა ოფიციალური სტატუსი ქომეჩუ. ასე ჭიჭე ტოპონიმეფ დო მითოლოგიაშე ხოლო ქოფთქუათ. ტოპონიმეფ მუშენ რე ინტერესიანინ? ლონდონს მახინწალს ქიმთოდოხოდუთ დო კორნველშა მიდურთ და, ფლიმუთი რე ათეჯგურა დიხა. ფლიმუთის გემკაჩირთუთუნ, უკული ფლიმუთიშ თუდო იჭყაფუ კორნველიშ რეგიონ. მახინწალიშ ოსინთეშე ვარდა კორნველს ქიგიჯინეთ და, ქოძირუნთ ნამდა წოხლენ ბორჯის თაქ ანგლოსაქსონეფიშ ვარ, შხვა ნინაშ მურაგადეფიშ დიხა რდუნ თის. ტოპონიმეფე დო მითოლოჟიშენითი დოფთქვათ. ტოპონიმეფე დიდო არ ბეჯითი მუთხა ონ დო მუშენ იონ ჰუ იმაზირენ. ლონდონი-თრურო გზა ტრენითე ილენ, თრურო კორნუოლიში ადმინისტრაციული ცენტრი ონ, ნანა ნოღა ონ, ფლიმუთია დო არსვაში თუდე კორნუოლი ჯიჯაი. ტრენიში ფენჯერეშა ცადუნთნა, ვარდნა თრურო დო კორნუოლითი ჰაშო ონ, ჰექოთი გაზირან, ჰისტერი სვა იოხოფე, სვა ჯოხოფე გაზირან. ჰამლეტა, წოხლენი ორაფე ანგლოსაქსონურეფე ვარ დო ჩქვა არ ნენათენა ისინაფამტე ხალხკინას გუდურტუ, ვროსი ოწედათენ. კორნუოლ ეფშა რე მითოლოგიათ დო ართ თეცალ თექ მუნარჩქილეფ მუდგარენქ თე პოდკასტშო ინფორმაციას ვკორობუნდინ, თეშ ინტერნეტის ხოლო ქუმაძირ დო ქოიწინთ. კორნუოლი მითოლოჟითე ოფშა რენ დო არ ჰეინა ვიშკინი დო ჰუითი ჰამ პოდკასტიშენი ინფო პკორობუმტი ორა ინტერნეტი ქომაზირუ არნოთქვამე, თქვათი დოგიწვათენ. რე ართ დიხა კორნუოლს, სოდეთ გედგუ 19 ქუა, ნამუთ მორგვალა ქართაცალო, მორგვალა წირეცალო ირწყებე. ლეგენდა რე, ნამდა ართ შურიშხა ონჯუას, ართ საბატონ ონჯუას 19 ცირას ქუაქ ოხვამეშა ოჭანაფალ ხომა ვამირჩქილეს დო თელ სერს ბირა დოსხაპუას ქაუნეს დო მოგოთანეს 19 ხოლო ქუათ გინირთესია. კორნუოლის არსვა ქოონ, 19 ქვა დგინ დო აშო ნოთქვამე უღუნან. არ ლიმჯი, 19 ბოზომოთა, ოხვამეშა, ქილისეშა ოლვონი ოჭანდრინუ ვარიშკინეი დო მთელი სერი ტრაღუდუმტე დო იხორონამტეია დო ჭუმანიში ნადოთანუ ორა ჰამ 19 ბოზო ქვალეფე დიეია. თე 19 ქუაშ ჭიჭე იშო, რე ხოლო ჟირ ქუა, ნამუშენი თქუანა, ნამდა თენეფ მუსიკას მიოგანდესუნ თინეფ რენანია დო ოხვამეშა ულა ქუგაშინესიან, ულა ქიდიჭყესია, მარა გვიანო იდესუნ თიშენ თენეფ ხოლო ქუათ გინირთესია. ჰამ 19 ქვაში ხოლოს ჯურ ჩქვა ქვათი ქორენ დო ჰამ ჯურ ქვაშენი ოტრაღუდუფე ოჭანდრინამტე ჰინი ორანია. ჰანითი ოხვამეშა ოლვა ლება ქოგვაშინეი დო იგზალეი, მარა ლება ორტუშენი ქვალეფე დიეია იტურან. თუთარჩელა სერს, ვარდა გოფშა თუთაშ სერს თე ცირასქუალეფ ქუალეფშე გალე გაგმულა დო ხოლო გოთანაშა სხაპუნანია, მარა მუჭო ოჭმარე ბორჯო გინირთუნ, ოჭმარე ქუმუსუნ, მოგოთანე ქუმუსუნ, კინე ქუათ გინირთუნანია. თუთას ტე, ოფშა მთუთა სერი, ვარნა მცა ქჩემთუთა ამოლუნ სერი, ჰამ ბოზომოთალეფე ქვაფეშა გალე გამულვან დო მთელი სერი ხორონამანია იტურან, მარა ჭუმანიში მულუნ დო ხოლო ქვა იერანია თქუმერან. ამდღანერ პოდკასტის კორნუოლურ ნინას დო მითოლოგიას ათაშ დუბაღუ. მორჩქილაფაშენ მარდი, ანწი ამ პოდკასტის ხოლო აკიბკათათ. ამდღანერი პოდკასტი „კორნუოლური ნენა დო მითოლოჟი“ ჰაშო დუბაღუნ. მე მიუჯით შენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამულუნ პოდკასტი ხოლო ოკო ვიკათათ.